Makosana, zaziwikatu kuti a Sosten Gwengwe, omwetu ni membala wa chipani cha Malawi Congress Party, paja mulamuliro wa Dr Lazarus Chakwera iwowa anali nduna ku maunduna osiyanasiyana. Ndi uthenga umene walipeza ndonena kuti a Sosten Gwengwe atapidwatu ndi polisi. Pamene tikuyankhula pano ali muchitokosi cha polisi ku Lumbazi mu mzindatu wa Dowa. Ndefunsobe nkumazakhalapo kuti kodi chimene chachitika ndi chani kuti a Sosten Gwengwe atapidwe? Apalamula mulandu wanji? Ayi, makosana, potenga ndi amene amayankhulira polisi, amenetu ndi Aleo Chintembo, sanabwere kuzayankhulapo zifukwa zimene awamangira a Sosten Gwengwe. Ndipo amene amayankhulira chipani cha Malawi Congress Party, a Jesse Kabwera, anabweranso kuzathira mlomo pa kumangidwa kwa a Sosten Gwengwe, ndipo asimikiza zonena kuti a Sosten Gwengwe alito ku Lumbazi ku polisi. Komano akuti zifukwa zake zimene awamangira ndikuti sanafotokozenso, ngakhale ni kuwafotokozera amenewa a Jesse Kabwera. Komano iwo a Jesse Kabwera, monga woyankhulira chipani, anapitiriza maka kufotokozera kuti a Sosten Gwengwe amangidwa pa zifukwa za ndale. Ndiye paja a Sosten Gwengwe, tikatsatira bwinobwino, iwo ndithu anakhala minister mu ulamuliro umene wa MCP kuyambiratu mu chaka cha 2020 kumafika ku 2022. Nthawi imeneyo anali Minister of Finance. Anachoka mu chaka cha 2023. Kuchokatu pamenepo anazakhalanso Minister of Trade, kumene anazasinthana ndi a Vitumbiko Mumba. Kumangidwatu kwa a Sosten Gwengwe ndekutino akhala memba wachingapo kuchokeratu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party kumangidwa. Pajatu mbuyomo ena mwa akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party anamangidwapo, makamaka mu chaka cha 2025, mungatu a Vitumbiko Mumba. Kuphatikiza panepo, tinaona kuti a Richard Chimwendo Banda anazamangidwanso. Kenako kunamangidwa a Jesse Kabwira, komanso mkulu wokopa anthu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, a Moses Kunkuyu, recently nawonso ndithu anathiridwa zingwe kukaponyedwa ku chitokosi. Kuchoka pamenepo, a Ezekiel Ching'oma nawonso ndithu analandirapo unyolo masiku angapo apitawo. Osayiwalira ndithu a Colleen Zamba, nawonso ndithu anavekedwapo zibangiri. Ndipo posatira zimenezi, ambiri takhala tikutsatira bwino kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party amabwera kuzayankhula mawu ngati mene ayankhulira Jesse Kabwira kuti kumangidwa kwawo kumabwera pa zifukwa za ndale. Tinaonanso kuti a Dr Laza masiku apitawo anazayankhula kunena zona kuti kumangidwa kwa mamembala a chipani cha Malawi Congress Party kukubwera kosasata malamulo ndipo akumangidwa pa zifukwa za ndale. Nde ankafotokoza kunena zona kuti ayankhulana ndi mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika kuti no apange intervene pakumangidwa kwa makosana aku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndipo posatira kulumikizana kwawo, ambiriso tinasatira bwino kuti mtsogoleri wa dziko anazatulutsa chikalata chimene amazafotokoza kunena zona ndi kumangidwa kumeneko sikubwera pa zifukwa za ndale. Anthu amenewo ndoti anapalamula milandu. Ngati anapalamula milandu, ndiye kuti no iwo aboma ali ndi umboni ogwirika bwinobwino, anthu amenewo akuyenera ndithu kunjatidwa. Nkhani zaketu ndimene zikuyendera. Komano chimene chingachitike nchonena kuti mmene angafotokozere apolisi makatopa kumangidwa kwa amenewa, zifukwa zimene awamangira, ndiye kuti no tibwera kuzafotokozanso. Nkuthekatu muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi, pamene tikunena zona kuti a Sosten Gwengwe, omwetu ndi nduna yakale mu ulamuliro wa Dr Laza, atapidwa panopa ndikuti akukha madzi ku chitokosi cha polisi ku Lumbazi mu mzinda wa Dowa. Ngati maganizo amenewo alipo, fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene, komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18, chingoti nkhani zambiri zimachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.